Buena gente, hoy vamos a estar grabando un video y tirándole un par de fotos a mi prima Paola, así que esto es Fotografiarte. Y ahora un segundo cambio. Y una segunda localización, así que vamos a verlo. Y ahora para otra localización, así que vamos. Nos vemos. Bueno, esperemos que les gusten. Hasta aquí fue todo, así que véanlo, Denle like, denle share, compartan comenten. y esto Hasta es la todo por hoy. próxima.